Bagi teman-teman yang ingin mendapatkan buku panduan sholat praktis, silakan hubungi nomor yang tertera di layar. Bismillahirrahmanirrahim. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi. Ja'alana Allah wa iyyakum ja in ahli alkhairi wassa'adah fid-din wad-dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin Sahabat beriman dimanapun anda berada Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Senantiasa merahmati kita semua Dan menjadikan kita orang yang senantiasa beruntung Di dunia dan di akhirat Amin Allahumma amin Pada video kali ini kami ingin Menjawab sebuah pertanyaan yang masuk Yang terkait dengan penentuan arah kiblat. Assalamualaikum Mau bertanya Di kampung saya antara sesama pengurus masjid ribut karena masalah arah Ka'bah setelah diadakannya penentuan arah Ka'bah dari lembaga titik-titik. Mohon pencerahannya, terima kasih. Kepada saudara yang bertanya, untuk mengetahui arah kiblat itu ada beberapa tingkatan yaitu sebagai berikut. Yang pertama, melihat Ka'bah secara langsung dengan mata kepala. Ya, jika kita berada di sekitar Ka'bah Ya, dan bisa melihatnya, ya, maka wajib menghadapkan dada kita ke Ka'bah. Ya, diperkirakan jika kita berjalan lurus, maka kita akan menabrak bagian daripada bangunan Ka'bah tersebut. Ya, itu tingkatan yang pertama. Ya, seperti orang-orang yang berada di Masjidil Haram ya, atau di pelataran Ka'bah, ya, yang mana mereka melihat secara langsung dengan mata kepala bangunan Ka'bah tersebut. maka wajib atasnya untuk menghadap ke arah bangunan Ka'bah itu ya. Ya, sehingga kita melihat di pelataran eh, Ka'bah itu orang ketika mendirikan salat berbentuk lingkaran. Kenapa? Karena masing-masing dari mereka menghadapkan dadanya ke arah Ka'bah, ya, menghadapkan badannya, menghadapkan tubuhnya ke arah bangunan Ka'bah. Ya, yang mana tadi diperkirakan jika seandainya orang yang solat tersebut berjalan ke arah depan, maka dia akan menabrak bangunan Kaabah tersebut. Itu tingkatan yang pertama bagi orang yang melihat Kaabah, wajib baginya untuk menghadapkan badannya ke bangunan Kaabah. Kemudian yang kedua, tingkatan yang kedua adalah mengikuti orang yang melihat Kaabah. Ya, seperti mungkin kita ingin solat di uh, balik salah satu bukit yang ada di Mekah. Ya, dan kita tidak mengetahui arah Ka'bah. Ya, lalu kemudian kita mengutus satu atau dua orang ya, untuk naik ke atas bukit dan melihat arah Ka'bah yang ada di balik bukit tersebut. Ya, maka ketika orang yang diutus itu naik ke atas ya, lalu kemudian ia sudah melihat ee uh, Bangunan Kaabah dan ia memberikan komando kepada orang yang atau rombongan yang akan solat tersebut maka rombongan tersebut wajib mengikuti ya komando daripada orang yang melihat Kaabah tersebut. Ya, kita wajib mengikutinya. Kenapa? Karena orang tersebut yang kita utus naik ke atas bukit dia melihat bangunan Kaabah. Ya, itu tingkatan yang kedua. Kemudian yang ketiga ada yang disebut dengan tingkatan ijtihad yaitu dengan menggunakan ilmu untuk mengetahui arah kiblat. Ya seperti kita di Indonesia ya yang sudah sangat jauh sekali dari Ka'bah. Ya dari bangunan Ka'bah ya. Dan kita tidak mengetahui secara pasti karena kita tidak melihatnya dan kita juga tidak melihat orang yang melihat Ka'bah tersebut. Maka kita melakukan ijtihad. Ya kita melakukan ijtihad untuk menentukan arah kiblat tersebut. Ya, dan untuk menentukan arah Ka'bah ini orang-orang yang ahli dalam bidang itu itu menggunakan beberapa macam metode. Ada yang menentukan arah Ka'bah dengan menggunakan eh, kompas, ada yang menentukan arah Ka'bah dengan menggunakan aplikasi, ada juga yang dengan menggunakan matahari. Ada juga yang dengan menggunakan ini dan itu dan sebagainya dan sebagainya. Ya, jadi ada beberapa cara atau metode dalam menentukan arah kiblat ya, untuk orang-orang yang berijtihad yang jauh dari Ka'bah. Ya, dan yang perlu diketahui, ya, sebagaimana yang dijelaskan oleh guru kita, apabila ada orang yang melakukan beberapa orang yang melakukan ijtihad untuk menentukan arah kiblat, ya, dengan metode yang berbeda, maka antara orang yang satu dengan orang yang lainnya, ya itu tidak ada yang diunggulkan ya maksudnya posisinya sama ya tidak boleh misalnya ada dua orang yang me, apa namanya berijtihad untuk menentukan arah kiblat ya tidak boleh si A ini menyalahkan ijtihadnya si B begitu pula dengan si B tidak boleh menye, menyalahkan ijtihadnya si A ya jadi ya seperti itu Ya, jadi antara orang yang ijtihad yang satu dengan yang lainnya itu derajatnya sama dan tidak ada yang diunggulkan. Ya, itu tingkatan ijtihad. Ya, maksudnya selama orang yang melakukan ijtihad itu memang punya kapasitas dalam masalah ini, dalam masalah menentukan arah kiblat. Ya, bukan semua orang boleh melakukannya. Ya, itu yang ke yang ketiga. Kemudian yang tingkatan yang keempat dalam mengetahui arah ka'bah yaitu dengan bertaklid. Ya, apa itu taklid? Mengikuti ijtihadnya orang lain. Ya, yaitu orang yang ketiga tadi. Contoh mihrab dalam masjid atau musalla itu adalah hasil ijtihad pendiri masjid atau pendiri musalla tersebut. Sehingga kita bisa mengikutinya. Ya, misalnya ketika kita datang ke suatu tempat, ya, ke suatu masjid atau musalla, maka cukup kita mengikuti ya arah mihrabnya di masjid tersebut kenapa karena ketika membangun masjid tersebut atau membangun musala tersebut pihak panitia pembangunan ya dan timnya sudah melakukan ijtihad untuk penentuan arah Ka'bah ya sehingga kita ketika kita masuk di suatu masjid ya, atau di suatu musala ya kita tidak perlu lagi untuk melakukan ijtihad untuk mengukur arah kiblatnya ya jadi seperti itu. Ya untuk lebih lengkapnya juga masalah Kaabah ini, ya teman-teman nanti boleh simak video yang kami lampirkan di deskripsi video ini. Kemudian ada beberapa catatan Al Imam An Nawawi Al Bantani Al Jawi, ya penulis kitab Kashifatus Saja, syarahnya Safi Natun Najab beliau mengajarkan bahawa cara untuk mengetahui arah kiblat dengan ibar untuk orang-orang yang ada di Indonesia yaitu yang pertama dengan mencari empat arah mata angin, ya utara, selatan, barat dan timur. Ya, jadi ini bisa dilakukan dengan menggunakan kompas. Kemudian kita meng, setelah menghadap, menghadap, mendapatkan empat arah mata angin tersebut, kita menghadap lurus ke arah barat, lalu sedikit menyerong ke kanan. Maka itulah arah kiblat untuk kita orang-orang yang ada di Indonesia. Ya, itu diantara cara berijtihad yang diajarkan oleh Al Imam An Nawawi. Ya sedikit menyerong ini berlaku jika kita di luar masjid. Ya jika kita berada dalam masjid maka kita tidak perlu lagi menyerong sebab peletakan arah mihrab masjid atau tempat imam itu sudah diarahkan ke kiblat menurut ijtihad e, panitia dan atau tim panitia pembangunan masjid atau musola tersebut. Ya jadi metode ijtihad seperti tadi yang yang diajarkan oleh Al Imam An-Nawawi yaitu ketika kita berada di suatu tempat yaitu bukan masjid ya di luar masjid kita ingin salat dan kita tidak mengetahui arah kiblat maka kita boleh berijtihad dengan cara tadi yaitu kita mencari empat arah mata angin kemudian setelah mendapatkannya kita menghadap lurus ke barat dan sedikit menyerong ke kanan ya maka itu adalah arah kiblat untuk kita orang-orang yang ada di Indonesia. Ya atau boleh dengan menggunakan aplikasi HP. Sekarang juga ada aplikasi untuk penentuan arah kiblat. Ya itu termasuk dalam ranah ijtihad. Ya yang mana antara satu dengan yang lainnya tidak ada yang diunggulkan, tidak boleh saling saling menyalahkan. Ya jadi seperti itu tingkatan mengetahui arah kiblat. Ya jadi kepada saudara yang bertanya sebagai ya, nasihat untuk semuanya. Ya bahawa jika terjadi perselisihan seperti itu. Ya seperti yang diceritakan tadi di masjidnya itu antara panitia itu berselisih. Ya maka saran kami, ya, ijtihad yang pertama dengan ijtihad yang kedua, ya ijtihad panitia pembangunan masjid yang dulu dengan ijtihad uh, instansi yang datang sekarang ini atau ijtihad yang kedua ini itu sama-sama posisinya tidak ada yang bisa disalahkan ya tidak antara yang satu itu tidak bisa mengungguli yang lainnya ya jadi saran kami bermusyawarahlah duduklah bermusyawarah dengan baik ya bersama dengan panitia jemaah ya, kalau perlu dihadirkan lurah atau rt ya untuk uh, menengahi permasalahan tersebut ya lalu kemudian kita sepakati yang mana kita akan ikuti apakah kita akan mengikuti uh, e, ijtihad yang pertama atau, atau arah masjid yang ada sekarang atau kita akan mengikuti ijtihad yang kedua ya, yaitu e, ijtihadnya orang-orang atau tim yang dari instansi yang disebutkan tadi. Ya, jadi tidak usah ribut dalam masalah ini karena ini masalah ijtihad yang sampai masalah seperti ini kita berselisih, bermusuhan antara satu dengan yang lainnya. Ya, lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Dan untuk lebih lengkapnya silakan simak video Buya Yahya yang kami lampirkan di channel uh, di deskripsi video ini yang membahas tentang masalah arah kiblat tersebut. Lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.